Идёкинен киндикөрөтчүлөр Бятинсетяң эфир бүтүн кыл мастера Ирина Троева айырмастырскайтан тагарабыт. Идёкинен Ирина, идёкинен София, идёкинен Баржана. Бәгәҗә эфир бүтүгәр биге бу айылга материалынан тугу оңрук кысыбын кепсепи тип боллакытына, боллакытына бүгүн биге практическай чагыр киребит. Оны кәҗә бу хасырда көрөтчүлөр битигер анан биге кас утактан тугу өрен хагалыбыт Ирина. Биге бүгүн бу түйет утактан мандык билдене өрүнү матан чапчекини матан боро болан көрөк бит. Ону ха бие ханада түйет утак икки маган икки хара хэ бу мандай бүтүн жөө байтык бу восьмерканын голду утактар дем болот ди. Олата агыс туктан туралар. Бу үйе түтө өрөн тахар да хана агыс курду көстүрүлөн восьмерка ден атаптарсе. Бу мандай бүтүн испенек бүтүнлар ябыт. Ону бу үйе кайгыгылар. Жөө байтык уга бүт. Бастан харан уга бүт. Онтон маган уга бит. Ну бу бу лавканы эбет туганар боллак бит. Ага, эбет тугана бит. Онтон эме экиз маган мы келер. Онтон уже бир дай карап келер. Ону бу эки маганы тогоман деп келет уктубутуй. Бу маны билинчө батык уже тагастын ден. Хепте ою бияқта тагастын ден маны келет уга бит. Бу болана скочын нугар атын бая баян бар неме. Туура күчөккө ду, дага ду ме ийе касап хе беги мен ай домна хас болдун демит. Анда канды бит. Мен хорохтар мен урахан кигенден ийе бата татчылар ийе. Хе бит ибадык сыгырын касти бит. Уна жам икили бит нөлли бит менда. Уңали бит нөлли на ханга сели бит нен хеп. Бастан уңали бит нөлли бит бу кытыга жатча кара. Утак бытын ламбыт. Магамбыт үй хагала бит мен уртуку. Уй. Мен баттак үрөтчүлөр эгенде тех багар хатылдар болду. Аа, онтон билин хангас кара. Утак бытын агалам бит дөр үрөп, очоо бер төп төмөнник. Микс буква курду тахсар. Хеп. Онтон анда билин маган бытын агала бит. О, молодец, София. Хеп, онтон кытыга хангас түгөр бар маган бытын эме үй хагалан үрөп бу. Хеп, онну кынамы беги. Бу боростой судургу кандык бар кии хатырыны мата бу. Эме канун тух болон таксар. Муну бу мандык байылы бут утактардан же тугун урок кое берина. Бу мандык жүрдүнөн эрилди бит утаганан бүнөн кул бир огодой биригер бу дегерин туганы кайып, тумурда яңгырок кайып, сапсыкалар буйларынын урок кайып, арас илинке биһерин, илинке биһергейин туттуу көһөт. Тоқа багар, сумачка бута ини ngoro көһөт. Аха, ким кайда фантазияланы тоона көһөт. Онтон же, бу элбек утактан оңголду бут. Өрүйтө кайда болар их. Бу булланы элбек утактан оңголду бут, ага сутак жерди. Сам элбек ага сутак болар да. Тоох 12ге инде булатындар көһөт. 12, 14, 16, 16 ким тарбага кайдак эмигеенен. Үксүнчө бу агынын тухана атыбыт. Бу маны дей бир бөтөгөр эме илинке биһерге бастыңага ол жеме биле. Сумачка да бөтө болон түсө, сумачка да аны дегендер манан оңурок көйүп сакалы иди. Ну байыр бөтөгөр төгө таанык кыныктак бытый баттагы өрөр курдукту бийтер арысымдагы кыныктак көйүптү. Нахакта анах кынан өрө турдахын кигилите дил бү күрөн калачы уна хатан тар баң барбак болан калар дил бү даран калаган сеп улин бен билис корыскынан бен төхөтүлгөнгинен төхө хайда ханала халар гутун анда таксаатчы хеп онтук Ирина эйгин же бу кылынан сийлинен үрөлир туакка беретте туу бирде кайналыккор Мен алакпат буланы элбеге берди бу жарыктан бутан ратта ди ото фитбеттен такса хол болла. Оскола дак кетти. Оскола дак беттен жарыктан бутан олин бу. Постоянно мен тутага жабын мен нар бар мен кетти. Муну инекитин да аны сүбаны жону беретер де буланы акпын муну төгө кылларынан таргата да буланы акпын. Муну бу материалдан үлелер ки майгыта сигилита кайтак болар деп дианатын Ирина. Онна теңне алтыгар мастердарың да балалар болду ди. Аха. Бу мандык материал булганы хүрдө халдах билемени эрейди ки унук олорон жарктанактак олатын учулатак усичой болуктак ди. Усичой жандар обычно спокойно хага сей болалар ди. Унук обычно жандарга улганнык басара болбу. Унук ки олорон мандык
بيتا تخرج من شلة تخمي جدا حتى كردك تي منك إرول رامون وتخم إرول رامون كي هنا هل دغه عن عرام كرير تقي دور خنر بلي كتن برا خلا هني كده تقي دور لان أرها هل دغه بس تقي دور نسي أمم كي هون دغه لرم هنا نندلعين وكن نعه تبكتر جدا أم نندلعين ونمي بيتا كتب جدا حتى كردك إن رم بتيم غلختي أنت تسالغ بتونن Була ана ага салгы бу мандык таңасты тара тиршеп катынып туттырдым. Эбетер булла ана мандык тәнес көчүнө нем эрия кахеп, эбетер келеди хамехеп. Бу мандык алга тохнар булла катны, онта маны халгы ухатар булла катна тиршеп катырдык. Көчү биле кредит акары каяда хая булба көтүксе. Ну келедиргер ханды келеди тохнаган Ирина. Келеги булла гана эти тух титан келей ордук. Әбетер мамен келей туғанабын, қанамбар титаны көрерде, жаға болла қатына титаны тұлтты қатын, әп онтың түген дарған қандығар мастер-класқа кәтбек болла қатына үгірәч келей пистолет дейіне сұталарды, оның көмес тұқы қабы болу. Но обязательно үйдінен тіге қанада. Үгітші тұға дейтір кене төхеме бағы болар. Келейден келей кейер әммет, қасары ұйынан, қасары ғылының қолының қалын әпте. Тігер ордық бұдан. Оны тігергер бұ هاو تونا بهو اها بو مننيت هدان بو انا جاب جاي بعدي كشتبت بو مننا اكسن بين 15 توختا 15 نمبر داخ نمبر داخ مننيت توتبن 12 ден бар болатчы ул арыгыныга согос но бистар мухан багыта окуттук онтон хүрбе буланы уже на халын болатчы жилка ин кодуг уже на грубой хорос болатчы ул 15 дана токуттук Оно Ирина де бу барын өрөк бөтөндөр бу агыз утактак тейдин жана хам эл бак утактак кас болар. Отон ол устуката да. Бу устукатнан ха. Аха, ондан такса болот же. Аха, ондан такса болот же. Оно де бу үбүгө төрүт жарыгынан умсуя умсугуячылар белен этсастылактырын. Төл бактери бу хайрын үрдүнө. Төйбөстө хагатылына. О, ага, бу болгана кылынын хелинен жарыктанаатчылар саастары эдерге төхөнү хадди кынада. Тогу дете мен мастер-класстар бар. Бүтүрерим хана. Ал хастак жан нориген билем. Бачотна хенялан олор орин жандар келелер бу бу дегена абыты. Оказывается, онду бу бата хабит. Эдер байкер гитар, орта хастак гитар келенлер. Кергендерге, бейлерге, чөйбатык дей бир хелепен устан бараллар. Ону таханан ол бир эрем огуна бипеттер. Пен орын бұраннар еме, халғы түг орын орықтарын бағараннар, 2 соң оқықтарын, 3 соң оқықтарын бітер бүкіргіттар еме балылар. Оны әліппе байырға еме бүкірдің өрін баран қол бұталу бұтта әрігіне бітер қайтақты. Қас ұтақ өрдік бүтіне де әліппе күрігі бай, ұраты көстеулі таңас болан тақсарай. Аға, хәләйпені боланы мерас ұтақтан өрілдір әп, құрықмандық түрдінен өрін-өрін әлбәк байлық әстемейдерін тағарынан құлбатшылар әме балылар. Бұмандық ағығынан өрәтшілер әме балылар әп, бүлі түргеннік қайыр мандық. Мен боланы әтті ұтағынан өрібін, мейқа ол бүлі скорыс бар. Сақылы тақыны мен түрген Обычно были угодно тут такие яха ханга се тари халади, олим была ханга се тон халар была на хэт не нин то ханар ханар тук. Ну, де было бы те ухун была на косметер ухун была на селяпе тахсари. Ага, бу мандык буяны холбарача 12 15 метрен өрөк анада. Оо, элдага битти. Ортотунан ите. Ортотунан көрдүк. Оны же оруктар жабындык араста сибек кийле, неген өңнөр жөрүлө, неген өсө тупсагай кынан берилдер ди. Ага, чөйтүк ул сибек кийден арагын. Между прочим, ул сибек кийген орор рахым бай. Эбдок ки хотчо хөбүлөбөт тугади. Кыс кыстырын ага чөй кырыгы бай кинин арын. Тухта жарыкен кирмек арары оңорор кынна кана. Ага биле бир хекки таксы бат. Утай курук атын таксы. و بسیار خالی بیر ارائه نه هنگ بیات نخفلات چه متشکرم جه بو اون یکی میتره نی ارم بران که تیگن کیرم برار بول لگه جه اون یکی میتره اون تیم بران اون جه تیگن کیرم بران
Оны тигер битигер бу мананит туханар баллах бит. Тигер битигер мананит туханабы, эми эптим гуд 15 айын бидан орду кундук мейха. Эм Ирина бегаҗа беги көрәчләр бит, бу сабы ага. Оңгорго берин яхтарым бар, тради бу балачка нансилнен сити оңгорго көрәч котым бар бу катаны, хомо ягы хем билен сел бит сох. Блин, блин, как дорогой хтосоп, кем багалах, мастер-класс, как элемент меха, верен, как ты не сели на ногу руками и ретеви. Ну, бумас, где-то ары, эрбул в пыхлах. Ага. Где-то уже хастала, блин, да бибейте гладкой баку до побута. Там, где бу кюрчуги, хаста, кюрчуги, где бу ирга, ордгавити ханатын. Ой, бу номерим бир бепене бу бияха деревня бетер ол блюлу гар халбак не хели гарал. Бит батын такса халата, учиталым барахсан, паскай Димитриевна, кем я харам отор бутетен хал бяга бил юрен хачилер гар. Он тон нас листва куртук берилли бит күрючу бачан, кем бачан га дерем я хату халу гитар. Хэп кас номерин дю бу бата бли, бая муха күрючу га бу, ули номерин хух. Ну, дэ табагастагай, ага, тимир болла ана, тимир болон бусели үдән чүдүккәер. Тосты бат тукры бат им болла ди, олеген. Кене төһмәсен яләк кен төһмә кахта. Оны сатан күрчүгенен өрбө байбатчаннар колвор бу плет эңин үре үрен яктырын хәтта. Ата багалах маскатта дигәр ди, оның иң главны багалах булуын турунның сананның даны аргайды каракаралан сағаланың барытын һәм бер оңырын тағыры қын хөп. Бағар әнна да бұл әді. Әм Ирина, бәйін қайдық местеға остолға оларын білдерген хөбілігіне. Бұл наға ұрас үлі болып атақ тезеңір, сәйгер кейдіққа. Хә бастан сұйытын ұтудың көйебін, жану қайдық біна бейді жа остол бұрылырымын үлігін хөбілігін. Оны сөйіргір ғатыргар ғарықтар шампунь тұғына біттейлер, кемері қайсығынай мұланнан тұтта біттейлер, ән ордық тұғы өбілігіне онына қанның шампунь. Түгі көлірінің әлбәк сирейтісті бәлері ол ата, әте жеткай мұлы ден бар, шампунь, әте бұрыстой шампунь бар бұл әттіладе, оның тұры күтуқы өп, бұрығы күтуқы өп, үйт сөйер сирейтісті олар күтуқы өп, тағы көлірінің әлбәк болғана үшуге. Чой курток. Хочено на раз полаче, он на тугун туту го канаде, ди температура тун туту го канаде, он е тоа кога ларен он на кадер болла хана, раз полар. Мотан хатан хун бодах болла хана, екистиан хун јургатија. Ону бу тута себе еди бу омрор ордукту бетер кастагал сапут сели кутругамије тоа не хлапто. Ага, чи ба вопрос килде, кидети, окуторок пут полане бигене, каста халы буга сатыган, хэп канан баран, күн көрбет сиригер, оны сөңгі дүспет сиригер. Ол такене харга, ардаққа баттап бутин болу оқтақ, хэп, қана білі кладовкаға, қандыгар ампаргайын, хэтыген хэп. Күн көрбет оқ, сөңгі баттап батақ болуаны кей туттар, онтан сибеғеди тутту полуақына отай өчугай, дөхөм өчугай. Оны дойду-дойду бұл жүйегейін оғытын материалы ұратыла бұл бейтер барты бейдді. Аға, үнген жүйегейін. Аға, қоту ұлыстарға үксін маған тұқпар бұғылақ дей, сылғылар бағылар бұғылақ. Олеген қотуттан кәлбет күтіруп, наға жүйе қойу бағайы, ұйын бағайы, кей астына көрер күтігі болатшы. Оны әтелерінің әте Россиятың бұндықтартан, регионнартан кәлбіт күтіруктар олар арығынеге соғыс тілдерді, оның тұттан көрелік бен, такендік тілдерді мастардар. Онтан бұл бірдей бірге қастағыны, сылғы сейлін дағыны, күтіргін дағыны туғанар болақты бетер барды бір әрі болады. Бір болар, аға. Бір күтіруктан бірдей бір оңырын тағараған. Үшой күтірік болуғаны әп. Оны түрек еларына құл бұра бәйгарен, София құл бұра бәйгарды біріңіз тұқым бардақына, ән бәйін дойдың сылғытың күтірігін бұларын әйқы бұдан артық болу. Артылыр, аранатылыр күйі өптік болар болуға дейін. Дойды көйін әйт ордық ұнық. Үнтан өлән яқтырың күтірде түрек бәсті әғаны бұл маңдығынан жарықтанар.
Ага, тох группа бар ди, WhatsApp группа бар. Онда бардык Кылсел туустен. Мастардар арас, мастардар группалар балдар, он болгутта. Фото көрөбүт. Оны бидилен бистер мастардар мен мен балдар, ага. Мен өрөппит арбадагана. Мен өрөппит эме бир билер кеем. Кени Кылсилге угуюлдан народ мастардар атынылды. Кол үчөй көрдүрүү боллага ди. Үйлөн түмгө боллага ди. Үйлө түмгө. Ирина, антан атын материалынан эн эссе үйлөн колунан көрүү кумба карагымды. Атын арас материалдары мен туттан көрө жүбүтүм эхе. Батикти да жүбүтүм, витражты да жүбүтүм. Оскола сүйөрүн жарым ого жарымын биле. Кенселбе банкат каганын ытаргалар арас эмектер оңорор эдим эхе. Билди огондон. Көптүйүнөн кырыя кырыябын онну көрдүнүн көрдүнөн мен бу хам угун жанардак жылам бу кылсел болар тан индикитин эссе бу эйге канык кайсы катын баалык кым баарагыны эссе тугуң орук кым баарагыны ота индикитин сөрүйүн оңор бут билибилы гылы халы сөрүйлөрү ин оңор бут эбде болор чөй болот э Hep de bu örüm bittim. Manlık tutturan keher bollandı. Tutturan kebis. Bardınca örüm baran bu kurduk keçi girete bi. Ol genetten onhok butun bilimnen bayan örüm giren barar bollak bitti. İrinan tanı en olokkor kanlık bir genetiğini örü tutağını. Da, men bollağına tugu hayıgın. Өйде одуның орбутын батыс деп күндікті онына туақ. Стать человеком с большой буквы дені олаты жон кейі бастыр, кейі сәңәрер, кейі кейді болан тақсыны. Ордыр оқымдық бұл, онына кейі беге нұрыпыт, беге сақалып нұрыпыт, наға жөйте бірген әтейлер үс қоғандар бұғы балдар дейін. Өптақ кәмге ұмылыр ой. Исте Канада, туанда Канада, ол көмей берет Канада сене, деп. Біздің Канада бар. Ол ішіге кебет. Онтан, бұл өрергер, байыргар, үлін кеме қастан ағаланарай. Орды қасырда табылдың келдеген дұйы бетер хорықтыр кейін, деп байыларын, дұғырын оралларын, хөбірейлерді. Мен болан хасадатын хаулан олар бұл, білген бәйін бәйбер олар бұл олейін. Хасадатын бекетлі онына атак үшін кейі түгі меха кейі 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 қойып кейін олар бұл хөп болан. Жанны кейі идеен аралылан, күйдан, жанны кейірі онына кейі қойып байыларлы олар бұл сөп. Музыка істесте, жабу бәйін арасын аларға ұйдарыңын, бәйін керім бұрын болу жа. Бұл бүйтет ұдағынан атын не мата көр. Мұны әсі көрдері қара жүгісті. Мұны қайдақ күнді өтей. Бұл аны интересіне бәне бәді, әме бүйтет ұстуға немағанан. Бұл мұны сауатақ кейін ғарғарғары бұдан хоғыз, ондан екі болын қол бұрайын бейкі олар мұдыққында құны сүйдәк түркен болар. Мұны тұтан тұрауында қол бұр. Тақта білейін, ол бұр олын көріптер. Жүр байтық тұттан барым, мұны көстерді болады. Дінде мәтует нәді. Екі қара, екі мағанда. Аға, екі қара, екі мағанды тұқ нәді. Және туғар мұрскойды тұқ темпиаттылар бұғалаға тәйіп. Білейін бірі. Әме тұқтарым бұтын болып бұт. Оны тән ұғыннақ болуқ тақтырды тақтыр әбетер. Оғын қылғыз болуқтарын әпті. Бұл маңдық тұқтарың ұрғы тәңі бұдан әмдікте, оңлары сон хаос көстілі хаос болар. Маңдық талақ. Бір сәләппі суяғының, тарағының, біремнәйінің күтірі түхі бір емені әрі-әрі. Қас күнінен, ұйынан, білім болан тақсан сөйбе ирина. Аға, бүй күн болан құл бұра суыяған, қырияңын суыяған, оны құлды ұраған, онында бүй күн барар. Онында меха, мен құл бұра бұл, маңдай, ол бүй күтіргі ұтақың ұрап бар, бүй күні бар еді, атын жанлар арығын болады. Онында лента түнірі әңгеме бүй күні бар еген, тіге әңгеме ұнықшы бүй күні бар еген. Ағы қара, мен. Екке қарам тұмаған.
эмити түйт утактан өбүп битен курдук. Угаттыр болдук те. Анткан угаттык бит. Бу интересный баанима. Ирина сорок мастердер же бу кылы краскылылар инди. Аны тоонун көрбүтүн да. Оо мен аны тоогор харга бепинде. Мен аны бу жөгө жоготун материалы классиле безин мен жакта. Тоо дедер булганы бу краскалангын үнүн ортанган жана бүндүгүндү биле ана бүндүгүндү деп ким бир барыга. Болин. Болин аны жарга бепин аны тоган баппын. Аны тоонар ана бук. Айылга эмнен хаджар болду? Ага, айылга бейбит өңүнөн хаджар ордук. Сеп. Эп, эм булгана так. Эн эки харалары тутар, эки харалары. Ага. Бирилигинен бир хара, бирилигинен бир хара мен көрдүк. Муну көрө, бу манды каятып, кардарда эннеме кардарда каяры, воомала жаз. Кардарда бу икилинен хат, түтүлинен хат түргөн ир таксар. Ага, тоготок кынын оңордокан хин бутан огус болор. Качакта огус болор. Бу сүндөк түргөн ди онун техни банима ди. Бу. Өрүктө дагыны бу огус кыргыбай болгон көстөрөт. Ого, нин кытта ки оглор мандан сэрге кепсете тария каякан хөп. Бу мандык бүнө тутуран кандай бар яга деп күрдүк ди. Анан тустак попростар гын нин кытта гон кытта начы ди мандык баарса кытын хөп. Би жылын оңону тария ди. Кор бу хүдө антирене. Де уһун кыһын күндү көрөтчүлөр эги тугуна эме жырктаны кытын багарар болбакытына же бу багар жыгыттагар сытар селлех кутуктак болбакытына же суйен содан баран оголор күтүн кытары маннык үтүй жерге баалык кытын себебит Иргина бу оңорбуп путунан же тугу кии таарын себи аха бу бантым ырдай курдук оңорок коюп буяңорок коюп эмеже оо дебит бута ол бу сапсыка бута сумочка бута бар бирлок бута браслет мойго катер кирге элсеме кыйын курдук оңорок коюп дерекка бу үйдак түргенди бу онуна бу өрбүттү агар эссе кыргыбай болгон таксар эти сеп Ирина же бу асырда биги берибигер берибитигер кыттыбыккар мактанабыт бегаһа эмне ол сүгедик бен жаргын туунан көрөчүлөр битигер анан сырдаппытын бүгүн практическа чагын көрдүрдүбүт эсе даганы көрсөтүп боло дей саныбын келерик айыр үйлөгөн көрөчүлөр битигер анан кепсекпит онуна же бу үбүгө төрүт жаргын багылан үрдүктөн үрдүккө таксын эргер багарабыт мактал керени керекси онуна тарга тасырыт дейбит күндү көрөтчүлөр манан сакыстабытасуук бери бүгүнгү үлөтүн тимиктүр өрүбүлдөр китин тухалаактык үчүгейдик атаарын өрүү даганы керени керекси онуна сырдыгы сеңэре сылжың санаттабын сакыстабытасуук бери таарбыт кинигете атыылана турар бии компаниябыт бастыка тээхин 112 кабинеттан келен атылыгы кытын сеп келер неделяга көрсөк кадери этеңге болуң